Vale, vale. Con la mano arriba, mano. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. No entiendo lo que Dixon me interpreta. Solamente escucho que me tira vainas de libreta. El man tiene mucho flow, pero cero pushline. Es como echarle condimento y olvidarse de la receta. No tienes nada ni una rima completa, concreta. Esta es la rima que someta. Soy como en Somalia porque sé que voy a asesinarte a punta de berreta. Sí, no puedes lograrlo. Tengo un ritmo como para poder aplastarlo. A pesar de que te vea como un rival fácil, te lo juro que no vas a lograrlo. Cambio. ¿Cómo? Se lo damos en 3, 2, 1. Mi fluidez no cataloga mi nivel de rima. Siempre he estado claro que no estoy en la cima, pero la vida permite lo que dictamina. Este flow de Don Gaño se ha sonado de la gallina. Y antes de ponerme en esa, no hay sazón pa' esto. Esta es una fresa, esas de que solamente buscan cuántas palabras pesan. Y lo único que quieren en el show les interesa. La chama ya se mueve y ya la está bailando. Él sube la mano, ¿viste lo que está pasando? Que me importa la acotación que esté presentando. Ellos quieren sangre y estoy derramando. Vamos con la vuelta. Empieza Jigsaw. Se lo damos en 3, 2, 1. Vine a mostrarte algo distinto en la calle. Venezuela sirve para decirte que no sirves. Eres una esfinge que no tiene base. O sea que prácticamente eres un rapero sin clase. Yo tengo que mostrarte, sacarte de las haces, porque es lo único que a dar caleazo en el lazo. Yo quiero que en Maratona no pasen este pase, porque si no, para mí, a sacarte en un percance. Tengo que mostrarles cómo es que se puede hacer algo distinto. Van a vacilárselo mantecada y tinto, pero funcionado con él no creo que suene distinto. Normal que no lo internes. Mi rima encima lo gobierne. No hables de populismo porque eso entretiene. No hagas populismo y menos viniendo de donde vienes. No lo puedes hacer igual. El populismo nunca va a poder ganar porque no tienes buena mente. Nunca va a ganar el populista contra alguien que tiene rimas contundentes. Siempre tiene que acuñar a lo mismo, al egocentrismo, al cinismo. Nunca vas a hacer lo mismo porque yo estoy a la altura y clase. Obviamente que soy la esfinge porque te jodo la base. ¡Tiempo! Muchas gracias, Darka. ¡Ruido para Darka! Eso es. Ey. Y vamos. Ey. Vamos a conocer el veredicto de los jueces. Si quieren saber quién gana, todos cuenten conmigo. En 3, 2, 1.